Muri rwa rukurikirane rw'ingendo zatangujwe na nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba na Kizigenza mu rwego rw'intwaramiheto be n'inyamiramabi, yatanguje kugendera uburere butandukanye bw'inyamiramabi. Uno munsi yagendeye akarere ko mu bumanuko kagizwe n'intara ya Rumonge, Makamba, Bururi be na Rutana. Ico kiyago rero nico kugira ngo bashobore kuganira, bashobore kwinagura, bashobore no kunoganza neza amabanga bajejwe kugira ngo babandanye batera intambwe ku yindi mu mirimo basanzwe bajejwe yo gukingira umwenegihugu. Cari igihago rero gifise akanovera kadasanzwe kuko inyamiramabi zo muri ako karere zirashima cane ingene leta y'u Burundi ibashigikira, ibaba hafi mu mirimo basanzwe bajejwe, bigatuma bayirangura baremye kandi baroraniwe. Bagashima kandi ingene basanzwe bakorana neza mu runani, mu mwumvikano udasanzwe hamwe n'abajejwe intwaro, abajejwe ubutungane eka n'abenegihugu. Ivyo vyose rero bica bituma umutekano muri rusangi wifata neza cane, eka niyo bishitse inkozi z'ikibi zigasohora umutwe, barazifata bakazikurikirana bakazishikiriza ubutungane. Ivyo vyose rero biva ku kungene leta ibashigikira kugira ngo bakore imirimo yabo baroraniwe, kandi n'urunani n'umwumvikano hagati y'inyabune. Ivyo rero vyahaye akaryo nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba na Kizigenza mu rwego rw'inyamiramabi rwo kubakeza no kubatera intege kugira ngo babandanye banoganza cane imirimo bajejwe, cane cane ihagaze ubwa mbere mu guhagararira ishirwa mu ngiro ry'amategeko y'igihugu, ubwa kabiri kugira ngo bashobore gukurikirana inkozi z'ikibi zose kandi zishobore guhanwa, ubwa gatatu kugira ngo bakingire ubutunzi bw'igihugu, ubutunzi bw'igihugu bwose bushobore kuja mu kigega c'igihugu. Rero ni ikiyago cagenze neza kandi gitanze umwizero yuko intambwe zikurikira zigiye kubandanya ziba ziza kurusha kugira ngo abenegihugu bashobore kuroranirwa mu mirimo yabo ya misi yose, eka tubandanye no muri rwa rugendo zo dushitsa ku Burundi buteye imbere kandi bwishira bukizana.